O kwthang ha amani mungwi kwthar TPF ni chobani hamjakma tei khulumung yapharwi Twinani hatio tei khe ba TPF ni office kwtal khulumna nangkha. Dophani socheton gwnang, bo somotino twi chorcha khainani kwrwng, nijini ma phano sonman tei respect rwnani kwrwng, jatini socheton gwnang. A socheton gwnang rok khe tini no kwtal office no khulumjak nugwi borokni bwkha khatotong ma tongkha. Obono twi baksa jealous nangjakkha. Baksa bwkhao kirima hapkha. Sabo o hani bwsarok tongthokjaknai bai kirijaknai borokni tamo somalochona dugan patrogo choli sinai. Tini chini dopha tei chini ha o matri bhumino fulfill bidesi soson sason yakni thiki songram khaiwi othoba choba khaiwi o hano tei waisa Twiprasani ha juge juge tongmani, tei waisa Twiprasani yaphao no itihas kwtal, laibuma kwtal swnam phinai hinwi chini Miss PK ni netrite North East level jora twi, national level jora twi, international level jora twi chwng tini o office ni thekeno chini o awaz, chini o kokthai, chini o movement, chini adorsho no swngcharni bwskango ha tei dophani bagwi bokhorok tisawi tei waisa o hani naikol phang wngnani bagwi je chwng tini norokni thani-o o koktunno lukurokni thani-o sisa rwnani bagwi, si rwnani bagwi, imang nukyano mukthang swnamnani, norok uansugwi mayano uansuk rwnani, babewi manyano babe rwnani bagwino chwng tini norokni bwskango o kokpir panda khaio. Takhuk tei bukhuk song, chwng o ha-o thangwi de tongno tongya, aboni hisab nikas khainani jora phaikha takhuk tei bukhuk song. O ha-o 70 71 bosor par wngnani naitongkha, Twiprasani je sason soson odhikar, Twiprasani rajnoitik odhikar, gonotontro odhikar, gonotantrik odhikar, nini nei bichar, subichar, Bharatborsoni songbidhanni motabek overall India o joto state no hani people, hani bwsa hano rule khaimani chini to Bharatborsho o 1949 ni 15 October o Tripura Bharat Merger Agreement ni bisingtwi merge khaiwi Bharat Sorkarni thani thangwi o Twipra hani Twiprasani odhikar sason sosonni theki lanchito bonchito khlaiwi chwng tini bidesi soson niti, soirachari niti, samrajyobad niti, o ha-o Tiprasarok satokjagwi ma tongo. Aboni yakni permanent solution ni bagwino tini chini Miss PK ni bisingtwi o TPF songothon achaiwi hayung ha gwnangwi chini dukho kosto, chini satokjakmani, butharjakmani, romphrejakmani a kothomano twiwi swngchar gwnangwi tabuk observe khai tongo. Twiprasarokni ha tongmani, Twiprasarokni sason tongmani, kubui kubui ni phatarni borok bai sekjak kha. Abo swngchar gwnangwi chini bororok siya phano, chini dopharok khasiya phano, chini Miss PK ni bisingtwi sara duniya tabo over all world wide tabo world people rok tabo jar khai tongkha. Tangwi Bharatborsoni songbidhanni mutabek Bharatborsho o kaisa country, bo kaisa rastro, ei Bharatni songbidhan rochona khaijago, Bharatiyo ni bagwi, ei Bharatni constitution swijago, Indian protekta nagorikni bagwi, o Bharatiyo ni odhikar, borokni gonotantrik ni je rajnoitik odhikar no, kono ekono rastro ni phaiwi abono sek phaiwi manya. Hai hwnwi pobitro songbidhan othoba constitution o swijak srai srai khe tongo. O swijak srai srai khe tongmani mutabek no chwng tini o ha-o chwng tongkha hwnkhe, hani bwsa khe hani odhikar Twiprasani wngna nango hwnwi chwng tini TPF no law ni bisingtwi gonotantrik ni je nai odhikar chini nei bichar nanani bagwi chwng tini obono movement khlai tong takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi khajani takhukrok bukhukrok norok kaham khe sidi, chwng tini o Tripura ha-o rajtontro bai gonotontro thangmani poreo chwng gonotontroni joto rajyo bai baksano 1952 theke, 1952 sal theke chwng vote rwnani chengkha. Chwng mukhyamantri chongnani chengkha, MLA chalainani chengkha. Chwng kwbangma rajniti dal bidal khaikha, kwchak khaikha, kuphur khaikha, mereng khaikha, kwkhrang khaikha, chekhra khaikha, gudal khaikha. Joto Tripura ha-o 70 71 bosoro A to Z, ABCD ni okhor paiwi chwng rajniti khaikha. Gonotontro o rajniti khaina nango othoba vote rwna nango hinwi. Rwlaikha 70 bosor par. Tabuk kok khe rwni o se gonotontro o Tripura rajyo simi vote rwi tongo haiya. Tripura no karwi overall state India ni nwng bai baksa no 1952 sal theke borok bo vote rwi phaio. Gonotontro o nwng bai baksa no MP chongo, mukhyamantri chongo, MLA chonglaio, member chonglaio. Protekta rajyo no, rajyo ni bwsarok nwng bai baksa no vote rwi 70 71 bosor overall India o gonotontro ni vote ni maidhyome ni bisingtwi, rajnitik ni maidhyome joto nwng bai baksa no vote rwlaikha. Tabuk kok khe rwni o si. Punjab o nwng bai baksa no vote rwkha borok. Punjab o nwng bai baksa no MLA chongkha. Nwng bai baksa no mukhyamantri chongkha. Tripura rajyo o dojona mukhyamantri wngkha khe Punjab o bo dojona no mukhyamantri wngkha. Thik abo haino overall India o joto rajyo o 9 theke 10 jora tei mukhyamantri chonglaikha. Bharat borsho o Tripura no karwi kono rajyo o phano ang tini observe khainai ani analysis o ang tini jora nukya kho, phatarni borokno vote rwi mukhyamantri chongmani, phatarni borokno vote rwi MLA chongmani, phatarni borokno vote rwi MP swnamani, ang kono all India ni state o Tripura no karwi ang tini jora nukya kho. Ekmatro Bharat borshoni 36 ta rajyo o Tripura kaisa phatarni borokno vote rwi mukhyamantri chongkha, phatarni borokno vote rwi MLA chongkha. Tripura no karwi kono jaga o phatarni borokno vote rwi MLA montri chongya kho. Jar karone tini o Tripura rajyoni obostha bahai, Punjab ni obostha bahai, Nagaland ni obostha bahai, Manipur ni obostha bahai, Tripura no karwi overall India ni state bai Tripura ni obostha bahai. Tini borok rok tak phano observe khai maya kho, mokol kiyok ya kho. Tini jora borok rok ondokar rajniti, mukumui rajniti khai tongo. Tini jora chwng o ha-o sabo vote thai kwlai, sabo chief minister thai kwlai, o hani odhikar sabo wngthai kwlai. Tini jora chwng abono analyze khainani rwngya kho. Public bo rwngya, neta bo rwngya. O rwngya dopharok, o siya dopharok, buini dophano vote rwui mukhyamantri chongmani, aboni karon no tini 70 bosor lama bangma si butharjakmani. 70 bosor tini haphar sekjakmani. 70 bosor tini tota swlwi gati nini Hodrai, nini Kalampur, nini Rajbari, nini Omorpur Panthor, ani Udaipur Panthor, ani Matarbari, ani Kheto Khama, joto sekjakmani karon borok hwnmale o jaga o no. Tabok jora gonotontroni kono article o phatarni borok phaiwi vote rwi maya, phatarni borok phaiwi vote bachai maya, business license khai maya. Gonotontroni songbidhan, pobitro songbidhanno phatarni borokni bagwi ain kaisa phano likhito swnamjak ya kho. Hwnkhe ain si kwrwi khe bo karonwi tini Bangladesh ni Bangladeshi rok phaiwi Afghanistan ni phano wngthung, othoba Poschim Pakistan ni phano wngthung, hai khe ba China ni phano wngthung, hai khe ba nini Japan ni phano wngthung, onno rashtra ni bahai khe oro vote rw phai mankha. Kono neta proshno de khaikha, kono ekjon MLA proshno de khaikha, public proshno de khaikha. Tini jora proshno khainai kwrwi tei bono naitugwi nainai kwrwi. O karonwi no chwng tini 70 bosor buini suson sason tolao ma tongo takhuk tei bukhuk song. Abono pura puri songbidhan no bwskango songwi, Bosomoti no bwskango songwi, o ha swbani kwlai, o ha khe Bangladeshi ni, o ha khe Tiprasa ni, o ha swbani kwlai, o ha ni malik kwrwi de, o ha ni nokphang kwrwi de, a proshno khainani chengthani o, o ha ni malik tongo, o ha ni nokphang tongo, o ha ni itihas tongo, o dophani laibuma tongo, o dophani culture tongo, o dophani hukumu mukumu tongo, o ha Tiprasani ha hwnwi tabukbo Bharatni Songbidhano tongo, tabukbo Tiprasarok kwthang tongkho, sakhi rwui tongkho, chini Rajbari theke joto proja, Bharatiya halam, Ponchom Tripuri dopha, oro somosto Tripura hani bwsa hwnjaknairok tabukbo sakhi rwui tongkho. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk song, tini o 70 71 bosorni porebo oyang narni phainairok tini jora ani ha hwnwi borok gosiwi manya kho. Abo srai srai Songbidhano. Tini jora Bharat borsoni Songbidhanni motabek borokno Bharatni citizenship card riya kho. Bharat Songbidhanni motabek borokno hani settlement bono original ni riya kho. Abo Bharatni Songbidhano srai srai nugwi tongo, chwng siwi tongo. Hai phano o Tripura hani netarok, kotor kotor netarok borisroi buphang hai, kotor kotor ani bade tei kwrwini neta je microphone romwi tini neta chalogwi tongnai, othoba tini sasok wngwi tongnai, tini MLA wngwi tongnairok, tangwi norok tini o kok sarakya. O kok saroyani karon tamo? Mirjafor. Mirjafor tamo samung khai? British ni dalal wngwi, British ni under o chakri khaiwi, British bai baksa khe tonglainani hwnwi je choba khaima haino Tripura hani neta rok bo haino Bangladeshi ni dalal wngkha. Ke ke Bangladeshi ni under o chakri khaikha, ke ke Bangladeshi ni under o business khaikha, ke ke Bangladeshi ni under o MLA chakha. Aboni bagwino Bangladeshi no Bangladeshi hwnwi sarakya. O karonwino chwng tini 70 71 bosor bugilai tong takhuk tei bukhuk song. Belai uanama singsa. Ayang narni phainai rashtra border cross khai phainai, international border no cross khai phainai rashtra drohi. Chwngbo tini o India ni wngwi Pakistan o phano thangkha, ba Japan o phano thangkha, kono ya kono rashtra o thangnani hinkhe international pass ma nango. Hai khe ba visa card ma nango. A visa card o nono validity rwnai, nono onek kisu niyom kanun rwnai. Nwng tini India ni Pakistan o thangkha hinkhe tamoni bagwi thangnai, na business, na company, tamo karonwi nwng Pakistan o thangnai, Pakistan o thangwi bo rajyo o nwng hapnai, bo borok bai malainai, nwng koi din tongnai, nwng bwswk din tongwi mannai, Abo bebak biodata rwmani pore se international ni je rashtra ni malik, Rashtrapati sign khaikha khe se a visa pass wngnai, international pass nwng manwi mannai, aphuru nwng thangwi mannai. Thangmani pore o nwng Pakistan no nini validity 26 din ni bagwi roi rwkha. 26 din ni upor wngwi thangkha hwnkhe a nini passport validity paijak khe se nwng tongwi no tongkha hwnkhe aro ni nini identify khaiwi nini passport validity paijak nwng manjak hwnkhe Pakistan ni rashtra ni jail o se nwng ma hagranai. O international pass no obomanito khaimani bagwi, ain no maniyani bagwi, aswk khe international border kwrak khe ba passport hai khe ba international law aswk jora tei kwrak. Tini ayang narni phainai border cross khai phainai na pass tongo na visa tongo. Pass bo kwrwi, visa bo kwrwi, borokno permission rwnai bo kwrwi. Jodi omo hai khe without permission sara phaikha hwnkhe bono tamo hwnwi ghosna khainai? Rashtradrahi. Rashtra Sangho ni ain no obomanito khaiwi, maniya khlaiwi border cross khai phaimani bagwi rashtradrahi. Sara phaiwi manjak hwnkhe aroni BSF rok, aroni CRPF rok din rat 24 ghonta aro duty khai tongnai rok borokno border cross khaimani nuk manjak hwnkhe direct guli shoot khai mano, omo wngkha international border ni ain. Hwnkhe tini ang swngna muchungmani hai se. Borok tini ayang narni phaikha. Visa le dur ke ba, pass le dur ke ba, o ha o border cross khai phaiwi India o vote rw phainani niyom kwrwi, MLA montri cha phainani niyom kwrwi khe bo niyom kaida bai borok tini oro habwi tong phaikha. Aboni jobab borok ma rwnai, jobab kwrwi. Aboni bagwino tini chwng sao TPF rok, tini o Tripura rajyo o tabuk bortoman mukhyamantri wngwi tongnai, boni swkang 8, 9, 10 jona wngwi thangjak. Tang last o 2018 ni assembly ni theke o Tripura rajyo o mukhyamantri wng phaikha 71 bachcha Biplab Kumar Deb. 71 bachcha bai khe wngkha, 71 no kharwi phainai o border cross khe khai phainai. O article bai tini o jaga o mukhyamantri chai mankha, jobab kwrwi. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song, Tripura rajyo o jara rajniti khainai rok, jara rajniti ni socheton gwnang rok, tama rajniti khaikha chwng? Tama rajniti khaikha? Rajniti bai chanai khe, rajniti bai dophani kok sanai khe, rajniti ni socheton tongna nangnai. Bharat borsho o nwng ganatantra ni songbidhan no nwng chorcha khaiyawi, Bharat borsho ni songbidhan no nwng siyawi, je bol siddhanto namani, bol rajniti khaimani, tini nwsajwk bwskango rape khaijagwi tongo, kok thaisa sarangya. Aboni bagwi de chwng rajniti khai. Punjab o bahai khe rajniti khainai di. Punjab ni rajniti khainai Punjabi rok boroni dophano ke khoroksa phano thangwi borno hostokhep khai maya, ba butharwi maya. Khakla pherwi wngwi tongo, borok kono kirina kwrwi. Nwng bai baksa no 12 bosor tongwi rajniti khai maya. Nwng khe o ha o rajniti khaiwi joto MLA bango, joto montri bango, joto din nwng montri chakha, toto din nini bwsa butharjakha, ekta protibad kwrwi, nwng twma rajniti khaikha? Nwng twma rajniti khaikha? Abo hisab nikas khainani jora phaikha. Nwng hai borokno i 70 bosoro chwng tini montri chongma bai, i 70 bosoro nono MLA swnama bai, ani Omorpur panthor, Udaipur panthor bebak sekjagwi tabuk chwng mwkhra hai bolongo ma kakha. Nono tei 70 bosor loge rwkha khe o ha o nwngbo chwngno kok sanani bachana poyonto jaga kwrwi khe chwng rwnai kha bwle. Aboni bagwi de nono chwng vote rwui mukhyamantri chong. Aboni bagwi de nono vote rwui chwng MLA montri swnamwi roho. Aboni bagwi takhuk bukhuk Bharat borsoni songbidhan no i hani borok no chorcha khaiyawi Dama chapa rogwi je rajniti khaikha, kebo khaiya, o hani bwsarokno khaio. Phatarni borok phainairok tini jora borokno oinai kwrwi. Nwng tini borokno siniyawi makha hwnwi songthani se nini oinai. Tabuk phano Songbidan sako swrai swrai khe. Bharat borsho jeswk Bangladeshi bang phano, kintu hani bwsa khoroksa phano khorang tisawi borokno rohornani bagwi dorbar khaikha hwnkhe Songbidan khoroksani bisingtwino o Tripura hano mukti khlainai hinwi tabuk Patal Kanyani thani o daitto yapharwi rwjak. Tripura hano Patal Kanya simi se mukti khlaima sinai tei kebo tei neta kwrwi kha. Takhurok bukhurok, norok khnakha, ani se swkang sanairokni thani bo. Bwskangni 2023 o, 23 o assembly o Bidhan Sabha vote o chini Miss PK Jamatia bo Mukhyamantri wng sinai. Tripura hani Chief Minister wng sinai. Bahai khe wngnai? Baksa uanajak kha. Bahai khe TPF ni Patal Kanya le Chief Minister wngnai? Bahai khe bo 2023 o Chief Minister wngnai? Boni panchayat kwrwi, boni kaisa office no kwrwi, boni kaisa songothon kotor kwrwi, kono kono jaga division si kwrwi kho. Bo karonwi bo tini le Chief Minister wng sinai, public rok pal malai liya. Yang TPF khainai rok khe siwi si borok khe sapung hopung borok khe thosi thulai liya. Patal Kanya no jebo kono hai joba twi jak kisi nuklai tong si. Yang tei dolsa rok khe Patal Kanya bahai khe Chief Minister wngnai. Wana laijak. Patal Kanya Chief Minister wngkha khe chwng tei aro, chwng tei a chair o tei achukna nangliya. Patal Kanya Chief Minister wng sinai wngma si hamlai liya. Sara Tripura ni neta rok thwikung de motok kha, mokol de motok kha, baksa hamlai liya, khaichuang motok jama hai jebo phano kahai motok laijak. Bahai khe Chief Minister wngnai abono ang swrai swrai khe sai. Jodi India government, jodi Bharat Sarkar, jodi Bharat ni 2023 o Miss PK Jamatia no jodi nwng Tripura hani Chief Minister swnai hwnkhe India government ni moha bipod tongo takhuk tei bukhuk song. Tangwi Patal Kanya NRC no twiwi ekmatro 12 lokho Tiprasa ni bisingo ekmatro chini Miss PK Jamatia simi se NRC ni case khainai Sarbocho Adalot Supreme Court o. O NRC case khainai no home power rwwi Chief Minister swnawi Supreme Court aroni military force, BSF, Army, CRPF, Assam Rifle, India Army, Marathi rokno tobogwi oro phuji cherep khlaiwi Patal Kanya case rwnaino bwskango songwi daiti daiti o Tripura hao Bangladeshi ni NRC ni bisingtwi daiti deport tei detain khlai se hwnwi Patal Kanya no bwskango songwi 2023 o NRC implement ma khainai. Sabo order khaikha Supreme Court. Tabuk vote ni maidhyome Chief Minister wngnai bahai khe Bharat borsoni gonotontro o songkha goristhota twiwi vote kwbang nama kha khe se nwng MLA phangnai othoba Chief Minister phangnai. Bharat borso gonotontro o 70 bosor gonotontro no ulta gono khaiwi tamo khaikha 70 bosor phatarni borok mukhyamantri chakha. Je borok kwbang hwnkhe bono mukhyamantri wngnai hwnwi. Tabukni 2023 o hwnkhe jotoni slai vote kom manai, bo si Chief Minister wng sinai. Borok kwbang khe no Chief Minister wngnai tamo sodi. Borok tini 70 lokho kai tong phano borok hani bwsaya. Borok tini 70 lokho voter wngwi tong phano, songkha goristhota phano borok hani native people yo, indigenous right o borokni mannani odhikar kwrwi. Je indigenous right o khoroksa phano wngthung, bo se nokni bagra wngthai kwlaio. Oboni bagwino chwng advance no sao chini Patal Kanya 23 o Chief Minister wngnai. Patal Kanya Chief Minister wngkhe keboni dukho turi tong. baksa baksa dukho nangjak tongo. Patal Kanya Chief Minister wngwi Bangladeshi no rwkhlai phuru keboni dukho tori to. Hwnkhe tangwi Patal Kanya no jole sanro. Patal Kanya Chief Minister wngwi tei waisa Tiprasani odhikar no, rajniti no hasil khaiwi nono mukhyamantri chongnai hwntani wala nwng no tangwi jole khe. Patal Kanya ni NRC o nwng de rwkhlaijak to. Nwng pha ba de thangtai kwlai aro. Nwng ma de thangtai kwlai, nwng ma no Patal Kanya rwkhlai khe se nwng ba jole thaiba kwlai nang le. Tangwi TPF no karwi oro rajnoitik songothon kwbangma tongo, norokni dukho tamo, a dukhoni jawab matribhumi no poro bachai ma rwnai. Nwng dophani busungwi ta bachadi. Jatini songram khai phuru, jatini busungwi bachanai khe, o desho tongni deshodrohini somano thangnai. Oro busungwi ta bachadi. Nwng manya khe aswkde mannai borok bachakha. Nwng hai kwitra langni thaisa bai jaga kanisa bag rwnai TPF ya bo. Nwng khe chok botol sa bai se jaga kunisa bagnai jat. Nini o bag mano tini phabo phalai maya kho, yaphari bo rwmaya kho, India government bo gosiya kho, Patal Kanyani dol bo gosiya kho, agency bo hacheng kolsa bo o Tripura rajyo no kwmanani bagwi chwng rwgra. Bhagat Singh, Bharat basini freedom fighter o, Bharat sasono, British sasono, ani Bharatiyo no yasima kongsa British bai segraya, hacheng kolsa segraya hwnwi, nang khe ang guli chanai, nang khe ang phasi chanai, Bhagat Singh choba khai khe le, Khudiram Bosu, Bharat borshono freedom tubunani bagwi nijini atmano hotta khlai rwnai Mongol Pandey, ei Bharat borsho Mongol Pandey ni thwi khlai kha, British 200 bosorni pore o Bharat basini thani o sadin ghoshna khlai kwlangma thangkha takhuk tei bukhuk song. Tongmaliya ble? O 70 bosoro TPF rok 7 bosor romwi choba khai tongo. Tabuk je Twipra hani Twiprasa wngwi Patal Kanya bidesi rwkhlai male norok no tangwi jole kha. Norok no tangwi jole kha. Dukho tamo, reason tamo? Uanama singsa takhuk tei bukhuk song. Chwng tei rajniti thwngwi chini dophano tei chwng swkmana rwya. Tei chwng rajniti neta bidesi dalal rwwi chini dophano tei waisa butharnani bagwi chwng tei o sujung rwliya. TPF bachakha, TPF yapri rokha, koi or jaga o yaksi khaijak phano pawi maiba. Jodi ano operation khainani phaikha khe worldwide bachawi se Tiprasani bagwi operation khainai kebo tei sujug mangla. Petowa rajniti khainani sujug mangla. TPF petowa rajniti khainaiya. 70 bosor petowa khawi tak Tiprasa kakhoka. Petowani thaikhe tabuk mukti bo phaikha. Oro tei kebo loge rwi maya. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song nwng petowa rajniti de khainai, na nwng tini thangwi tongnani bagwi gonotontroni rajniti de khainai, nwng twma rajniti khainai? Nwng rajniti khaidi thangwi tongnani bagwi. Nwng rajniti khaidi kwmana bagwi ta khaidi, thangwi tongnani bagwi se rajniti khaidi. Paithago ang tei kaisa norokno husiar khlai klang thangnai. Supreme Court ni kokno. Supreme Court jokhon Patal Kanya 2018 ni 28 tarikh o dorbar khai phro Supreme Court ni ain twmai koklai phaikha khna. NRC কোনো জাতি ও ধর্ম এর বিরুদ্ধে নয়, কিন্তু বেআইনি অনুপ্রবেশকারীদের, বেআইনি অনুপ্রবেশকারী বিদেশিদের বিরুদ্ধে। এটা কোনো রাজনৈতিক দলের দ্বারা নির্দেশিত ও নিয়ন্ত্রিত নয়, যা সুপ্রিম কোর্ট দ্বারা নির্দেশিত ও নিয়ন্ত্রিত। সুতরাং এনআরসির বিরুদ্ধে কথা বলা, কিন্তু দেশের সর্বোচ্চ আদালতের বিরুদ্ধে কথা বলা এবং দেশদ্রোহিতার সমান। Jodi nwng neta wngwi, ang bo NRC bai ang phiyoknai hinwi gose kangkhe, Patal Kanya hai kheno o pandal tola o phaiwi Bangladeshi gube hoima phunuknai, erpore nwng nono chongnai, 70 bosor nono chwng naikha. Nwng tam khai makha? Aboni bagwi takhuro bukhuro kwchak kormoni chini somoi se ya. Kwkhrang ma khaimani chini somosya ya. Leadership, freedom leader, jatini leader manyani bagwi chini 70 bosor chwng somosya achaikha. Chwng tabuk jatini leader mankha, freedom fighter mankha, chwng tei kebono oro sujuk rwya. Patal Kanyani ideology o tabuk jora tei worldwide jora tei Patal Kanya samung khaimani chaya kho hwnwi ek phota pha phunugwi maya kho. Tamoni bagwi Patal Kanya bidesi rwkhlaimani aini kok. Mahatma Gandhi bidesi rwkhlaimani aini kok. Aboni bagwino jodi Patal Kanya nwng bidesi rwkhlaimani oporadi ghosona khainani swkang nwng Mahatma Gandhi no se ghosona ma khaigrwnai. Karon Mahatma Gandhi bo Britain ni phainai British no rwkhlaiwi borokni ha borokni sason no. Hwnkhe ei sei rokom no chini ideology, Patal Kanya, Mahatma Gandhi ni ideology, Netaji Subhash Chandra ni ideology, Bhagat Singh ni ideology, obono twi no chwng tini o bidesi bitaron swadeshi andolon chwng khlai tongo. Jodi Mahatma Gandhi, Netaji Subhash Chandra borok tini swadeshi andolon khlaimani pore bo borok tini o jaga o oporadi ghosona maya khe ang tangwi onnai wngnai. Kaham khe bichar bodi.